Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Sohobi, kembali lagi kita berjumpa di channel ini, channel yang membahas tentang seputaran hewan-hewan peliharaan beserta cara perawatannya. Semoga sahabat Sohobi yang menonton video ini selalu diberikan kesehatan dan kemudahan dalam segala hal. Amin. Baik, pada kesempatan kali ini kita akan membahas bagaimana cara mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok. Ayam ngorok termasuk penyakit yang berbahaya dan bersifat kronis atau bersifat berat. Penyakit ini bisa menular pada ayam yang lainnya secara cepat dan dalam jangka waktu yang cepat. Namun, di samping itu, penyakit ngorok juga gampang sembuhnya dan mudah cara mengobatinya. Oke, sebelum kita lanjut, kita harus tahu terlebih dahulu penyebab penyakit ngorok pada ayam itu disebabkan oleh apa. Banyak faktor yang menyebabkan ayam kita terserang penyakit ngorok, antara lain karena kurangnya kebersihan kandang, tempat makan, maupun tempat minum. Yang kedua, bisa terjadi karena perubahan suhu atau iklim, misalnya dari panas tiba-tiba hujan, dan juga saat di musim penghujan tiba, biasa ayam banyak terserang penyakit ngorok. Dan yang ketiga, bisa juga karena tertular dari ayam yang lainnya yang sudah terkena penyakit ngorok terlebih dahulu. Jadi, itu tadi penyebab penyakit ngorok yang sudah saya sebutkan saudara Sohobi. Adapun tanda-tanda ayam yang terkena penyakit ngorok itu bisa kita lihat berupa ayam susah bernafas, yang kedua menggeleng-gelengkan kepalanya ke bawah, yang ketiga mengeluarkan cairan pada hidung ataupun pada matanya, dan yang keempat terkadang ayam suka batuk ataupun pilek, dan yang kelima sudah pasti akibat dari penyakit ngorok stamina ayam akan turun. Itu bisa kita perhatikan saudara Sohobi. Oke saudara, kita lanjut. Jika tadi kita sudah membahas penyebab ayam mengorok dan ciri-ciri ayam yang terkena penyakit mengorok, maka kali ini kita akan melanjutkan dengan cara pengobatan pada ayam yang terkena penyakit ngorok. Banyak cara yang bisa kita lakukan untuk mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok. Bisa dengan cara menggunakan obat herbal maupun dengan cara menggunakan obat kimia yang sudah disediakan di tempat penjualan pakan-pakan ayam. Seperti minyak kayu putih ini pun bisa mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok saudara Sohobi. Jadi di sini kita praktekkan ayam yang penyakit mengorok dapat kita obati dengan menggunakan minyak kayu putih. Caranya seperti ini saudara. Minyak kayu putih ini kita sediakan dengan bulu ayam, cari yang panjang saudara. Ini kita siapkan seperti ini. Caranya itu tuangkan sedikit minyak kayu putih ke tempat yang sudah disediakan seperti ini. Tuangkan. Gunanya bulu ayam tadi ini, minyak kayu putih ini kita campur ke bulu ayam tadi. Bulu ayam tadi maksudnya kita baurkan minyak kayu putih seperti ini saudara. Jadi bulu ayam ini sudah basah dengan minyak kayu putih, dan bulu ayam ini kita masukkan ke dalam mulut ayam sampai ke rongga tenggorokannya saudara. Di sini saya tidak bisa mempraktekkan dengan ayamnya langsung. Kenapa? Karena nanti takutnya melanggar pedoman komunitas YouTube. Jadi sini saya mempraktekkan dengan apa adanya saja saudara ya. Seperti ini. Anggap ini mulut ayam, kita masukkan seperti ini. Kita masukkan, baru bulu tadi kita putar saudara. Kita putar seperti ini, lalu kita tarik keluar. Nanti kotoran atau dahak-dahak pada ayam itu akan lengket di bulu ini. Lalu kita bersihkan, kita buang saudara. Kita buang seperti ini. Baru kita taruh lagi minyak kayu putihnya. Kita masukkan lagi ke mulutnya sampai dalam, sampai tenggorokannya. Kita putar, baru kita tarik keluar. Maka dahak-dahak yang ada pada leher ayam itu akan menempel di sini saudara. Akan menempel, ikut keluar. Baru kita bersihkan lagi. Kita lakukan 3-5 kali.
itu akan mengurangi atau menghilangkan dahak yang menempel di tenggorokan ayam tersebut. Seperti itu saudara, lakukan satu hari itu 2 kali, pagi dan sore hari. Dan satu hal yang perlu dilakukan, setelah kita bersihkan tenggorokan ayam tadi, kita dapat memberikannya obat. Mungkin sahabat Sobi sudah tidak asing lagi mendengar nama obatnya Teramisin atau Tetrakol. Berikan obat Tetrakol itu setiap pagi dan sore hari, 1 atau 2 butir. Setelah kita lakukan pembersihan seperti ini saudara, lakukan selama 3-4 hari berturut-turut, dan terbukti ayam akan kembali sehat saudara Sobi, karena saya sudah mempraktekannya di rumah. Oke, demikian sahabat Sobi, video ini saya buat, semoga bermanfaat bagi sahabat Sobi sekalian. Terima kasih, sampai jumpa di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.